ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯍꯟꯃꯛꯇꯗ ꯏꯀꯨꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯄꯤꯀꯦ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯄꯣꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ngasi March ki tang 18 lakadoriba March ki tang 15 fawbagi oiba chayol sigi rasifol kudol tamchanabagi damat puduna laksari ngasi gi chayol gi rasifol si hoji ai Malaysia hariba mafam sida leiri Malaysia dagi recording lawjaraga thagat charakpa video ni maramaduna yamna memorable oigdaba rasifol amasu oiri haitare ngasi gi thamjariba chayol gi rasifol si mausagumna damak tangkak ani thona thamjage ngasi gi tangkakta tang 18 dagina tang 18 fawbagi ama aduga lemhoriba tang 19 dagina 15 fawbagi ama thamjaraga rasifol khudimaki oina haksangi oiba fol mahigi oiba fol amadi pakhang le sabi singi fol loinana rasifol singda mes rasifol dagi hojare haraga arobida min rasifol lokasarga losin jagadabani khudol thamjage ngasi gi thamjariba March ki tang 18 dagina March ki tang 15 fawbagi oiba chayol gi rasifol hauji Malaysia hari mampham sidagi recording lawjaraga thagat sarakba video ni khudol tamjage yeng taminasi Fore mayam adudi ngasi ki tamjariba chayol gi rasifol si khudol tamjarage ahanbada mes rasifol gi oina tang 18 dagina lakadoriba tang 15 fawbagi ahanbada ka ki manungsida anubu nungaiba paw tagani aduga wakhal nungaigadabu matam oiri subu nomusu yamna kanagani aduga karwar tobudi khas chokhatkani mina sanbigani lemhoriba tang 22 dagina 15 fawbagi manungda lamda chatpa kaide mari mata lakani sana konabagi thabak aduga laitin gi thabak tu supukning changani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fai aduga pakhang de sabising gi oinadi haina singnagani ani subada lokusage breast rasifol gi oina tang 18 dagina 15 fawbagi manungda anoba nungaiba paw tagani anoba marup chu fangani subu nomba kanaba wakhal da karbar tobudi yamna nungaiba matam oigadori aduga tang 22 dagina 15 fawbagi manungdana pungi sei toba deva karmagi thabak tharamda mikchat fangani lamda chatpa kaide fam hongi aduga haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fai pakhang le sabisingi oinadi thungnagani ahum subada methun rasifol gi oina tang 18 dagina 15 fawbagi manungda panduna lerakpa sel fangani nungaiba paw tagani imung manung santi oigani karwar da sel tongani aduga tang 22 dagina 15 fawbagi manungda lamda chatpa kaide pamdabu marupna sel ukigani yeknaba yamgani sana khonabagi thabakta mikchat fangani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fajana chatli aduga pakhang le sabisingi oinadi luhongani mathangda lokasage karkat rasifol gi oina tang 18 dagina 15 fawbagi manungda lamda chatpa kaide imung manung semjen sajen bangamgani anoba marap chu fangani wanomba mai pakani karwar su adum aksawkhatli lemhoriba tang 22 dagina 15 fawbagi manungda thabakki anoba paw tagani laikai gi thabakta pukning sangani haksang nungaigani mahigi oinadi kaide pakhang le sabisingi oinadi thungnagani mathang da lokasage singha rasifol gi oina tang 18 dagina 15 fawbagi manungda anoba nungaiba paw tagani fam hongani wanoma mai pakani marup yamgani imung manung semgat sagatgani laikai gi thabak thoramda matam mangani aduga tang 22 dagina 15 fawbagi manungda karbar toba sel fangani pungisei toba moibung khongba mingchat fangani mathauda pukning sangani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi mayai oi aduga pakhang le sabisingi oinadi thungnagani mathangda mu khudol thamjage kanya rasifol gi oina tang 18 dagina 15 fawbagi manungda lamda chatkani anoba marup unagani paw nungaiba tagani fam kagani
imung manung semjin sajali sel makong pali aduga tang kunithoi dagina kunmanga fawgi manungda karbar toba kanagani wanomba sakri thangani larik fonggani laiten gi thabak ta pukning sangani haksangi oinadi puknungai roi mahai gi oinadi kaide aduga pakhang le sabi singi oinadi muknagani mathang sidi tula rasi fol gi oina tang taramapan dagina kunmathoi fawgi manungda wakhalga tabakka khenaba lakani ningba khara kaigani sel satgani anubu maruk fangani suba nomba karbar saukatli aduga tang kunithoi dagina kunmanga fawgi manungda lamtu satgani mathau chingani famu hongani haksangi oinadi khwang nungairoi mahai gi oinadi ningba thungte aduga pakhangde sabisingi oinadi muknagani mathangda brisik lokasage brisik rasi folgi oina tang taramapan dagina kunmathoi fawgi manungda anoba nungaiba pau tagani fam hongani wanomba mai pakani achobuna sanbigani sayen ki karbar sel mangani aduga lemhoriba tang kunithoi dagina kunmanga fawgi manungda imung manung santi oigani aduga semjin sajin masungam gani mingona laikiba sel fangani thika toba kanagani laiten gi thabak ta pukning sangani haksangi oinadi fai mahai gi oinadi kaide aduga pakhang le sabisingi oinadi thungnagani mathangjidi dhanu lokhasage dhanu rasifol gi oina tang taramapan dagina kunmathoi fawgi manungda anoba nungaiba pau tagani fam hongani wano mamai fakani mina sanbigani sel makhong pangani sayen gi karbarda sel mangani aduga lemhoriba tang kunithoi dagina kunmanga fawgi manungda imung manung semjin sajingani mingona laikiba sel amuk fangani thika toba sukanaragani aduga laiten gi thabakta pukning sangani haksangi oinadi kaite mahai gi oinadi fai pakhang le sabisingi oinadi thungnagani mathang khudol tamjage makar rasifol gi oina tang taramapan dagina kunmathoi fawgi manungda anauba nungaiba pau tagani fam kagani marup yamgani lamda satpa kaide lau singogi thabakta saukatli karbar su saukatli lamda satpa aduma kaide tang kunithoi dagina kunmanga fawgi manungda sana konabagi thabak pungisai tobagi thabak lila drama gi thabak mingchat fangani haksangi oinadi kaide mahai gi oinadi fai aduga pakhang li sabisingi oinadi thungnagani mathangda lokasage kumba rasi folgi oina tang taramapan dagina kunmathoi fawgi manungda mathau yamna singani fam so hongdo hongjin khara leigani anubu maruk fangani lamda chatkani karbar toba suba nomba kanagani sorgi thabak tharomda pukning sangani lemoriba tang kunithoi dagina kunmanga fawgi manungda anoba nungaiba pau tagani imung manung wakhal tinagani semgat sagat busung amgani aduga fam hongani haksangi oinadi kaide mahai gi oinadi fai pakhang le sabisingi oinadi haina singnagani aroibada min rasifol kudol amuk tamjarake tang taramapan dagina kunmathoi fawgi manungda thabak tharomda tang taba matam ama fangani panduna lerakku sel su fangani anoba nungaiba pau tagani lamtu satgani anuba maruk unagani tang kunithoi dagina kunmanga fawgi manungdana karbar toba sana konabagi thabak sel fangani wano mamai fakani fam hongani haksangi oinadi pambom nungairoi mahai gi oinadi ningba thungde pakhang le sabisingi oinadi haina singnagani asumna ngasigi thamjariba Chayolgi rasifol se yamna wana lambi matai amada recording laujabani miyamna loiba fawba tabiba amadi miyeng tabibagi damak nongkhai leithana thagasabu phongdoksari mayam journey oina satpanina ka amada mayam leminabnina manungda recording lauba yadabana thoksaraga achikpa mafamda recording laujabani yamna nganna miyamna loiba fawba tabiba amadi miyeng tabibagi damak nongkhai leithana thagasabu phongdoksari haibu wafamdi thamjaraga yamna lapna iramdam kanglaipapu yaipa mangol pijari punamapu amukasuna khurumjari kanglaipakna yaifare